Nag hmo kuv qha mej has tas kuv yuav lej me es no na, me es poob kwj hoob es kuv yuav lej me es saib puas tsaug na. Paub tas tsis tsaug no muab li coj lug tua noj xwb, tsis paub yog leej twg le le yus tseem muab dlaws tso moog hab. Muab ntim nab tsaaj coj lug tua noj le cov neeg tub sab ntshe haj tseem tau ib pluag noj hab vas. Ho ho. Yus ua tus neeg sab zoo es tsam ntsis neeg tuag muab rub nqus rau sab ntsau qhuav na has, tseem tsis tsaug hab. Dlej tawm tug tom ntej no na, txawv dleb li dleb. Yog yuav lej nplua nuj ntshe yuav tsis tau li as. Yus thuv los tsis tau nyaj, yuav lej tsis tau nyaj li. Thaum tawm lug ces yog tus nuav na, lej npauj npaim no na. Kuv yuav peb tug tom kawg os, 959 xwb. Tus tag nrho tus nuav ces tau 400 lab na, 277959 no ces tau 400 lab na na. Tab sis kuv yuav tsis tsaug li. Thaum kuv yuav lej me es ces tawm lej npauj npaim no lawm. Paub tas tawm npauj npaim ces kuv yuav kag tus npauj npaim nuav kag 10 phaav ces ntshe kuv tau nyaj ntau pw noj pw haus xwb lauj. Yuav lej tsis yog nplua nuj, yuav lej pluag xwb as kwv tij. Thaum tawm ces yuav lej me es yog tawm lej npauj npaim no lawm. Thaum yuav lej npauj npaim yog tawm lej me es no na. Es txij no moog kuv yuav lug tham cov neeg tub sab nyob rau tim Nplog teb mej noog na. Lub neej nyob ntuj qub qaab yog koj muaj ib lub mus tus le nuav, lub sij hawm nuav yog koj coj mus ntseg rau zoov le 5 nas this koj cia ncu qaab saib, koj mus hu tsev koj tawm tuaj txug ces koj lub mus tus tsis pum lawm na. Koj mus tom tej laj tej teb, koj caij mus tso ntawm kev, koj mus saib koj tej laj tej teb, koj lug txug ces koj lub mus tus pawv lawm na. Tsis tas li ntawd, thaum koj mus hauj lwm lug tsaus ntuj, es koj xav has tas koj nkag mus hle kag khau koj mam lug caab lub mus tus rau tsev, koj nkag mus tsev hle khau taag koj tawm tuaj koj lub mus tus tub pawv lawm hab no na. Mas muaj tub sab heev, tub sab no mas tsis paub has li lauj, Hmoob hab Nplog pub thawj sib npaug ntsog li lawm na. Cov tub sab no mas tsis yog cov es laug laug, tuaj cov tub hluas nkaus xwb, tuaj cov tub hluas quav yeeb quav tshuaj nkaus xwb na. Cov mus tua xais los mas puab nyam heev. Koj yuav kag lub tshab tshab lug es koj tsis ncu qaab ceev faj, koj muab tso rau zoov koj mus tuab plag hauv tsev li 5 nas this tej xwb ces koj tawm lug tias pawv li lawm. Es xyov cov no yog dlaab los yog neeg li na, es saib ntsoov koj lub mus tus li ntag. Muaj tej tug quas puj puj ntsuag na, es kwv tij nplua nuj yuav tau rau mas khuv khuv xim mas tshuav muab lub mus tus yaim xwb ntag, ib yam li kuv xwb ntag. Mus kag hauv tsev tuab plag xwb tsis tau caab rau hauv tsev xwb tawm tuaj pawv lawm mas, tus puj ntsuag mas quaj quaj nyav los nyav li lauj. Es xyov nyav npaum li ntawd es xyov tus neeg tub sab ntawd puas npam li, nyav mas nyav tshev tub sab xwb lauj. Es xyov tub sab yuav tau koob tau moov los yog nws yog tus tau koob tau moov li. Kuv xav ntawd ntshe tub sab yog tus tau koob tau moov xwb na. Ho tej xuv pos hlau tej pem tej vaaj nyuj tej na, tub sab cia li nqa caj mus txav kag tej kheej tej kheej kwv lug lawm xwb ntag. Thaum koj saib ces koj cov nyuj pawv, koj cov nyuj tawm zuj zawg koj mus saib tias ua yuj, twb muab xuv pos hlau caab txav tej npuj tej npuj ntawd ib dlaag ib dlaag kwv lug muag tag lawm. Muaj tub sab tag tag. Muaj mob es mus pw tim hoo maum khu mob lawm, tub sab lug muab tej vaaj tej tsev nyom nyag, tej nyuag khaub dluag hnav ib puas yaam tsaav, ntsab noj mov noj taag dlua lug li lawm hab. Xyov li lauj, lub neej no tsis paub ua li caag li lauj kwv tij lauj, tub sab heev kawg li lauj. Tej thaum koj muab ntes tau lug, nws yeej tsis muaj yaam tsis them koj li hab no lawm. Koj muab ntes tau lug koj kom nws them los nws nyag ntsais muag tuj tauv no tsis muaj yaam tsis them koj li hab. Muaj ib yawm kwv tij na, txhom tau tub sab nyag qab chim dlhau lawm, xav tob ncaws taw tub sab caaj qwb na, yawg tseem cia li qes kua taw lawm hab lauj no na. Es kuv lug tham mej noog na. Txug thaum kawg yawg tub sab tsis muaj nyaj them yawg, yawg mob kua taw tau ib lub hlis nkaus mas tsis tsim nyog qhov yus ncaws tub sab li. no.